Rom bung 12. Pathian hnaṭuannak hrangah. Cuti a si ruangah ka u le ka nau tla, a tam zetmi Pathian ih in zaangfahnak ruangah hin nan ruangpi cu a thiangmi le cohlan tlak thawinak bangtuk in Pathian hnenah pe uh, tiah ka lo dil. Cumi cu Pathian hnen ih nan pek dingmi biaknak taktak cu a si. Hi khawvel daan ah hin kop nawn hlah uh. Cuhnakin nan thinlung kha tharthawh tahratin thleng aw sawn uh. Cutiin Pathian ih duhnak cu nan thei ding ih Pathian ih hmaiah ziangso a ṭha, ziangso a lungawimi a si ti le ziangso a famkimmi a si ti nan thei ding. Pathian in a zaangfahnak laksawng i pekmi ruangah pumpak ciar nan hnenah hitiin ka sim: Nan ruah awk ding hnak ih sang deuh in ruat aw hlah uh. Ziangvek teu so ka si ti kha thei aw sawn uhla, Pathian in zumnak a lo pek zat ciar in nan ruah awk daan cu siseh. Kan ruangpi hi pakhat a si nain taksa ṭhen tampi an um ih cuih taksa ṭhen pawl ih hnaṭuannak cu a bang aw lo. Cubangtuk in kannih khal mi tampi kan si nain Khrih thawn kan pehzom awknak ahcun pumkhat kan si. Kan ruangpi ih taksa ṭhen pawl an peh awk thluh vekin kan peh aw thluh ve a si. Curuangah laksawng phun dangdang kan ngahmi cu Pathian zaangfahnak kan cozat ciar in hmang uhsi. Kan ngahmi laksawng cu Pathian thu phuan ding a si ahcun zumnak kan comi zat in phuang uhsi. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in midang riantu ding kan si ahcun rian uhsi. Zirhtu ding kan si ahcun zirh uhsi. Midang thazaang petu ding kan si ahcun pe uhsi. Kan neihmi thilri kha midang hlawm ding kan si ahcun siang zetin hlawm uhsi. Hotu ding kan si ahcun teima zetin ṭuan uhsi. Midang hnenah zaangfahnak langtertu ding kan si ahcun lungawi sopar tein langter uhsi. Duhdawtnak kan ti tikah thinlung taktak thawn duhdawt ding a si. A ṭha lomi cu hua uhla a ṭhami kha kaihnget uh. Khristian unau nan si ruangah pakhat le pakhat sunsak aw zet tein duhdaw aw ton uh. Pakhat le pakhat hmaizah awknak thiam uh. Zaangzel hlah uh, napi in hna ṭuan uh. Nan thinlung zate pe in Bawipa ih hna cu ṭuan uh. Nan beiseinak in nan lung lo awiter seh. Harsatnak nan ton tikah thinsau in um uh, cat loin thlacam uh. A tlasammi Khristian unau pawl thawn nan neihmi kha hlawm aw uh. Cule mikhual pawl hrangah nan sangka ong uh. A lo hremtu pawl hrangah camriamnak si loin thluasuahnak kha Pathian hnenah dilsak sawn uh. Lungawimi pawl thawn lungawi tlang uhla, a ṭapmi pawl thawn ṭap tlang uh. Nanmah ih zawn nan ruah vekin midang zawn khal ruat ve uh. Keimah ka si bik tiin ruat aw hlah uh. Hnaṭuan ṭukṭak tete ṭuan duhnak thinlung nei uh. Ka fim a si tiah ruat aw hlah uh. Mi pakhatkhat in nan parah ṭhat lonak an tuah tikah an parah ṭhat lonak thawn lehrul hlah uh. Zozo khal ih a ṭha a mawi an timi kha tuah zuam uh. Mi hmuahhmuah thawn remte ih um ding kha a cang thei tawkin zuam uh. Ka duhdawtmi pawl, ziangtik khalah phu lak tum hlah uh. Pathian thinhengnak sawn in cumi cu tuah seh. Ziangahtile Ca Thianghlim sungah, "Keimah in phu ka la ding, keimah in ka lehrul ding," tiah Bawipa in a ti, tiah a um. Cule Ca Thianghlim in, "Na ral a ril a rawng asile rawl pe aw, a ti a hal asile tidai pe aw. Cuti ih na tuah asile a luthlung ah meiling na ret a si ding," a ti. Ṭhatlonak in lo neh hlah seh, ṭhatlonak kha ṭhatnak in neh sawn aw.